Hurra! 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 Twala elangifela kuwe ngiyakhosela Twala elangifela kuwe ngiyakhosela Twala Twala Elangifela Yakhosela kuwe kuwe ngiyakhosela. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yazwakala ukuthi amaphimbo nokho awasekho strong njengoba besiqala siyabingelela bandla lonke egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Sibingelela inceku zenkosi zonke. Angazi izolo bekwenzakalani ngami. Siyabingelela kwiinceku zenkosi, sibingelela neencekukazi zenkosi, bonke ubuholi bamabandla ahlukahlukene njengoba sihlangene singumzimba kaKristu. Sibingelele ibandla lonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Oh hallelujah. Siyibonga kakhulu inkosi. Sibonga ukuthi sesikhona ku day 2. Sibonga ukuthi siyizwile iqala nathi, siyayizwa futhi iqhubeka nathi. Amen. And isazoqhubeka nathi until the day of closing on Thursday. Amen. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi lapho besingakafiki khona liyothi liphela leli viki sobe sesifikile. Amen. Ngoba uNkulunkulu is the one who takes us from power to power, from glory to glory. Asihlali sikwinto eyodwa masikuye. Umana esiphakamisa kancane kancane. Noma ihlo lenyama lingaboni kodwa abahlala kumoya bayayezwa, bayabona ukuthi asifani nendlela besiqale ngayo. Haleluya. Siyabonga kakhulu ukuthola leli thuba lokuzoba khona sizokhonza nabangcwele. Ushilo umfundisi ukuthi kusasa sengiyagoduka, this is my last day. Siyabonga kakhulu inkosi ngomsebenzi wayo. Sikholwa ukuthi sazoqhubeka noma sihamba physically, kodwa ngoba i-technology siyavuma sibe khona, sizoba khona siqhubeke sikhonze nabangcwele noma singekho kule ndawo physically. Siyabonga kakhulu enkosini ngomsebenzi ewenzayo ngabantwana bakhe. Qhubeke ibanikeze amandla, ibanikeze isibindi to face oGoliath besikhathi. Amen. Sikhulumile ke izolo. Izolo I do not like wasting a lot of time kuma greetings ngoba ngiyazazi ukuthi angiqedi ukukhuluma. But izolo sikhulumile sathi if we are going to take over territories, we need authority, we need power. And izolo we spoke on authority. Sitheke uJesu wanqoba uSathane. He conquered the devil, wasizuzela uxolelo lwezono ngegazi lakhe. Uthi kumaHebheru wangena kwabakanye endaweni engcwele ngcwele, engaphathanga igazi lezimvu, engaphathanga igazi lezimbuzi nezinkomo, kodwa ephethe lakhe igazi. Ngalo lelo gazi wasizuzela uxolelo lwangunaphakade. Yiko mayele ngesiphambanweni uthi kufeziwe. Usho ukuthi there is no longer going to be another offering ngenxa yezono, ngoba ungumnikelo opheleleyo. Hallelujah. Wasitholela uxolelwa kwezono esazenza before sisindiswe, nesisazenza sesisindisiwe, nesisazozenza until uJesu abuye sisaxolelwa. There's still opportunity for the forgiveness of sin. I-opportunity yokuxolelwa kwezono iyophela mzukwana uJesu walanda ibandla, noma mzukwane uJesu wabuya in his Last coming esezo establisha umbuso wakhe, lobe sekuphelile ke ngoxolelo lwezono. Nawe nje lezono zakho ocashe nazo, you still have an opportunity ukuthi ungathethelelwa kuzo. You still have an opportunity ukuthi ungaphenduka. Uyoba nebhadi ke mawufe nazo, ngoba ithuba lokuphenduka lobe seliphelile, uziyekele wena likhona. Amen. Lachitheka igazi, lasenzela indlela yokuba sixolelwe ezonweni zethu. He restored our identity. Sishilizolo athi umpostoli Paul kumaGalathi chapter 4, athi lithe lakuzaliseka ixesha, uThixo wamkhupha weza unyana wakhe, wazalwa ngumuntu oyinkazana, ezalelwa phansi komthetho, ukuze abakhulule ngokubathenga, abakhulule ngokubathenga abaphansi komthetho, bese lithi ukuze sikuzuze ukuma noma ukwenziwa onyana. Amen. That is how he restored our identity. Ngokufika kwakhe wenza kwaba possible i-adoption yethu. Ithi New King James, "So we might receive the adoption as sons of God," of which it is a restoration of our original identity, ngoba vele originally we were sons of God. Salidwa astray isono, salandela uSathane and lost that identity and authority. Kodwa uJesu uma efika ngokuzaliseka kwexesha, sesifikile isikhathi sakhe, wafika wasenzela yaba possible adoption and our identity was restored. And with the restoration of identity, authority, because authority is linked to identity, it is linked to position. Your authority incike ekutheni ungubani kuKristu. What position are you at with uJesu? What identity do you have with uJesu? Then that determines the authority yakho. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Baningi abantu abane titles but i-authority bengenayo, because they have no relationship with Christ olungisa i-identity. Kodwa i-titles zikhona. Baningi obishop, baningi, ungazibala zonke i-titles ugqibe, but uthi uyajonga, no, i-authority ayikho yona. Sele nje i-title. Singabi lolo hlobo olune title without authority. Ngqongqosho ongenamnyango, ngqongqosho ongenamandla, ngenamagunya. But i-authority ke iyodwa, authority alone is not enough for us to fulfill our mandate. Yes, i-authority sinayo, but ihamba yodwa ayikwazi ukusenza sifulfill imandate esiyilethelwe emhlabeni, because authority must come with power. Oh, amen. Amen. Amagunya kumele ahambe namandla. Amen. Authority must come with power, ngoba sishilo izola ngithi sathi i-authority is the legitimate right to act or the legitimate right or permission to do something, but power is the ability. You might have the permission, you might have the authority to do something, but if you do not have the ability, ungakwazi ukwenza. Uhlala nayo imvume yokwenza, ngoba amandla okwenza awunawo. So noba singaba nayo imvume yokwenza, i-authority, amagunya okwenza, if amandla okwenza engekho, then that authority is useless. It is wasted on you as a person. With the absence of power, authority is wasted. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Power is the ability, it is the strength, it is the capability for someone to get the job done. Baningi abantu emisebenzini lapha kusetshenzwa khona, baningi abantu abahleli ne-authority, but xa uthi ujonga umsebenzi awenziwa. They don't have the capability to do the work, but i-authority banayo. Babizwa ngo-senior manager, xa uthi uyajonga, hayi nokho. Amen. Lapha sisasithetha ngento ye-authority engenamandla. Emaphoyiseni, if ulipolisa, your uniform or your badge as ipolisa, it gives you the legal authority or the legal right to enforce the law. Right? Their uniform or their badge gives them the legal right yokuma phakathi ku-N3, sithi siyashaya ngo-120, siyantshontsha, sithi 140, sithi 160, sibone le uniform bese sehlisa ispeed. I-authority ithi nyathela ibreki. Imoto iyavuma ukuthi ufike ku-180, kodwa i-authority ithi yehlisa. Ubungahamba, maybe naye uhamba ngamateksi, akanayo nemoto, kodwa ukungabi kwakhe nayo imoto akusho ukuthi akakwazi ukuyimisa eyakho. I-authority ithi ehamba ngeteksi, enga-own imoto, unemandla okumisa eyakho. Uthi wawubona la uniform, akakavuli imlomo, akakathethi nawe, akakasho nto. Ukubona le uniform ayinxibileyo, ubona le badge yakho, uthi, "Oh, Nkosi yami." Qala ubalisa usabona le uniform, uthi, "Awu kodwa Nkosi uJesu, Dawu Nkosi yami, sengenzeni?" Ubheke ispeed, ubheke yonke into, ndenzeni? Ngoba ubona i-authority. Now i-uniform yabo nebadge yabo, it gives them authority to enforce the law, but from time to time they face resistance to that authority. Now ithi ke lento leya, authority yabo iyodwa is not enough, because from time to time they will face people who do not care about their authority, who will resist their authority. Now they need ukuthi with the authority beletha amandla yabo, bese qhamuke sebambela, usebamba amandla. Ubeza efaka iuniform nebadge ngeauthority, engaka wabona ukuthi, "No, I'm facing resistance." Yaqala abambe la, ngoba usebamba amandla akhe manje la, ezemandleni, ngoba mawuface resistance awusadingi ukuma ngeauthority yodwa. I-authority ayiphelezelwa amandla, akube khona la uthinta khona, kubonakala ukuthi i-authority ayihambi yodwa, but there is power that is able to enforce authority upon those who resist authority. Amen. Now they need to get baletha amandla manje azo enforce, azobanceda to enforce. It can be physical strength or it can be firepower. It depends ukuthi what kind of resistance are they facing, ngoba the levels of resistance are not the same and the power ebhekana ne-resistance ayilingani. Enye i-resistance incane, idinga nje physical power, ukuthi ukumnikanika nje, umbeke izandla umuntu bese yathoba. Enye idinga i-fire power. To enforce authority, yazi, authority without power, it makes you ineffective. You cannot be effective if you have authority alone and no power. Authority alone, it iyakufrustrate. You will be frustrated if you only have authority with no power, because you have no way of enforcing the authority. Andikwenzela umzekelo, i-security guards, some of them, they don't have firepower, they're not allowed, they don't have gun licensing and what, or mhlawumbe indawo abasebenza kuzo ayibavumeli baba baphathe ii-guns. Baphatha la induku zabo lezi, sithi i-donkey piritin, ewe, baphatha zona ngoku because of the limited power. Bazifumana i-authority yabo iba yi-waste, ideleleka, because they do not have the power yokudila ne-resistance that goes beyond idonkey piri. That is why sometimes kuthi kwenzeka ii-robberies kuma-malls or shopping center, ubona ii-videos kuthiwa nangu usecurity ucashe kanye nabantu, usecurity ubaleka kanye nabantu. Uthe wasijonga isimo, wathi, "I do not have the power. My power is not in the same level as this resistance." When you face resistance, the power that you have must be able to rise above the level of resistance. If your power cannot rise above the level of resistance, then your authority is gone. Uzohlekwa ngabantu. Sibaleka nalo. But now ukuthi what must the security do? Because ubonile like, no, the power is beyond. I cannot do anything. So you need to have amandla. Awukwazi ukuhamba ngamagunya odwa. Othishala ezikolweni bake bakhala. There was a huge cry when the government waqala evala i-corporal punishment because they feel we are left with authority, but we have no power to enforce that authority. If singakwa angithi authority yabo, like ipower yabo phela, ipower angithi there is the power to perform the job, which is the syllabus nama resources okufundisa, and then they need power to enforce authority, to enforce submission, to enforce i-order ne-discipline. Now when that corporal punishment is taken away, they are left with authority that has no power. I'm talking in African community perspective, because thina ezethu ingane aziyazi into ukuthi go stand in the corner and think about what we have done. Abethu abantwana bayazi into ukuthi go upstairs to your room. Abethu abantwana bayazi ukuthi how we enforce authority, ilanguage yo-enforce authority bayayazi, corporal punishment. Ngoba xa uzoza kwizikole eziselokishini neziselalini uthi you are taking away corporal punishment, uthi mabathathe labantwana babaxoshisa amaphepha, bajabule, bavuya kakhulu ke. Uprincipal ethi anifundi iperiod, lixosha amaphepha, bawaxosha ilanga lonke, bangangena eklasini, because this power that is trying to exercise, it lacks compared to the level of resistance. Why? They were left with authority but no power to enforce submission. Even to us as children of God, authority without power, it makes us ineffective. I-authority engenamandla iyasifrustrate, isenza amagwala, siyasaba, sicasha kanye nabangamazi uYesu simazi, ngoba sihleli neauthority engenamandla. Sibaleka kanye nabangamazi uYesu sibe simazi, ngoba sibamba iauthority engenamandla. Ifear, into eyenziwa ifear, ifear yenza silwe sodwa. When authority lacks power, it fights the power that it sees. I-authority engenamandla iyalwa namandla. Oh. When I have authority yet have no power, I fight against those endibabona benamandla. Oh. I-authority without power isenza kube nezinto izwi elisicommand ukuthi sizenze esingakwazi ukuzenza. For example, the casting out of demons, taking down of strongholds and taking over territories. We have the authority to do so. Ideally, we should just speak from a position of authority, bese zonke lezi zinto ziyenzeka. From our position and identity in Christ, ideally, we are supposed to just speak from that position of authority. Sithi madimoni ayondaweni la, sicela sihambele, aphuma hamba. Sithi kufa, awunayo indawo kulomzimba, phuma uhambe. But from time to time we face resistance. It is not all powers that will submit as soon as ngithi phuma ngegama lika Jesu. You will face resistance. So beyond the authority, you need the power to accompany the authority, so that when you face resistance, awuyile nale, ubamba amandla, you move. authority ebese ubamba amandla, you engage in power. Ngoba uma sikhipha amadimoni noma when we cast out demons, we do not negotiate. When we cast out demons, we must be standing from a position of authority. We are not begging them to leave. We are not negotiating with them to leave. In fact, I'm not even interested with discussing with them ukuthi nibangaki, nifunani, nithunywe ukuba. I do not care. What I want is for you to get out from my position of authority. Now, when they resist, I do not negotiate with them with resistance yabo. I need to tap into my power. When we face resistance, that is when we engage power. KuMatthew chapter 17, there is a man who came to Jesus. Ufuna uncedo ngomntwana wakhe who is epileptic. Previously, ubeke wamzisa kubafundi bakaJesu and they were unable to cast out the demon. Bayabuya abafundi, baza kuJesu, bazombuza bathi, "How, why besingakwazi ukulikhipha thina le demon?" Uthi uJesu, "Number 1, it is because of your lack of faith." Bese qhubeka ethi, kodwa lolu hlobo, this kind of demon, it does not go out without prayer and fasting. Okusho ukuthi i-authority ninayo, ngoba uJesu wabanika kuMatthew chapter 10, angithi? Before baphume, he called the 12, wabanikeza i-authority to cast out demons, wase wabathumela. Baze babuya bejabula, bathi amadimoni ayasithobela. Wathi, "Jabulelani ukuthi amagama enu abhaliwe encwadini yokuphila." But amadimoni abathobela, kwafika this kind of a demon, bathi bayazama ukulicasta, langacasteka out. Wafika uJesu, washo kanye, walicasta out, laphuma. Bathi, "Wasinika nje amagunya to cast out demons, kwenzeka kanjani ukuthi leli sihluleke ukulikhipha?" Uthi kungenxa yokuswela ukukholwa. Number 2, this kind of a demon awuzeli ngobuso, awuzi ngejwayelo, alikhishwa ngesiqhelo. You don't just lay hands because you are used to laying hands. This kind of a demon ibuza ukuthi uyathandaza na. Ukudla, wagcina nini ukuzila ukudla? Ithini lento yokuthandaza nokuzila ukudla? Because angithi sho authority khona, Matthew chapter 10, giving authority, but uma mayethi it's lack of faith, faith activates power. Faith does not activate authority. Authority you have because of identity, but faith activates power. They had authority, but they did not have power because of their lack of faith. Prayer and fasting raises the standard of power. Faith will activate the power, but prayer and fasting will raise the standard of power, because there are different levels of resistance that you will face. You need to grow in power. You need to rise in power. It's not enough that you have received power. Do not stay with entry level of power, because the type of resistance that you will face is not always entry level of resistance. You need to grow and raise the standard of power through prayer and fasting and the active faith. Kuyakhulwa emandleni. Uyawafinisha amadimoni asekhaya kini. Eh? When you rise above the powers of darkness that operate in your household, in your family home. Eh, bethi bebiza inyanga, wehle wenyuka, awubaleki makubizwa inyanga ekhaya. You raise the standard of power. Asiwabalekeli thina amadimoni. You must not leave your house because kufike the kingdom of darkness. You stand and face it boldly. Bethi behla benyuka nawe wehle wenyuka ukuthi ngegama likaJesu. Bethi begiba ubudlula la begibe khona ukuthi ngegama likaJesu. Uthi you raise the standard against the spirit of darkness. When you have conquered there, then you start because you raise the standard. You go to the next level. Ufika esikoleni la ufunda khona mangabe uyafunda. La usebenza khona ufundisa khona mangabe uyafundisa. You raise the standard of the power. You start facing the demons in the workplace. Ufike kuqala isikole singena u-7 ufike ngo-6. Wena wenyuka amagceke esikole uthi ngiyakhama ngiyaJesu. Uhlasela. Ema-ofisi angavulwa nezinto ezingaziwa ukuthi kuhanjwa sugeza phambi komnyango we-ofisi ngegama likaJesu waseNazaretha. Raise the standard. You keep raising the standard. You must never be satisfied with your level of power. You keep raising the standard. Because when we say we are taking over territories, angeke sithathe over ama territories, the entry level of power. No! Ah, not with the entry level of power. Because when we take over territories, abantu abaphethe lezo territories, they don't just smile and say, "Take it, take it, it's yours." No! They resist. We need to face their resistance with power and authority. Oh. We need to face that level. Ah, ah, ah. Awu Nkosi uJesu, asihlale phansi, asihlale phansi. Funda Acts chapter 1 verse 8. Izenzo zabapostoli chapter 1 verse 8. Incwadi yeZenzo chapter 1 verse 8. Nina ke niyakunikwa amandla akufika kuni uMoya oyiNgcwele. Nindingqinele ebantwini baseJerusalem nabakulo lonke elakwaJuda nabaseSamariya kude kuseziphelweni zomhlaba. Hallelujah. You shall receive power. Not authority. Yabo uJesu akasho ukuthi you shall receive authority. Because authority is theirs. Bamamukela uJesu. Bahambile naye. Wabanika iauthority. Into abashoda ngayo ngamandla. Uthi you shall receive power. Uthe meqala ukukhuluma nabo wathi hlalani ningahambi eJerusalem nize namukeliswe. Eh? Ngoba uma bephuma eJerusalem they are going to face different territories. They are going to face foreign spirits abangawazi. They need to power. They need power to face all of those territories and those spirits and those principalities. So they need to stay in Jerusalem until bamukelisa uMoya oNgcwele. Uthi kuJesu maye sefikile uMoya oNgcwele, niyokwamukeliswa amandla. You shall receive power. The source of power is the Holy Spirit. Oh yes. Oh yes. The source of authority and identity is Christ. Jesus. But the source of power is the Holy Spirit. Oh yes. You need to first accept the Holy Spirit. Hlalani nize namukele uMoya oNgcwele. Then ma no to kumamukela. Moya bese namngeliswa amandla, ngoba amandla akamoya alawulwa ngumoya, ukusebenza kwawo kulawulwa ngumoya. Nizokwamukeliswa lamandla uma uMoya oNgcwele has come upon you. UJesu la ukhuluma ngama, when Jesus is speaking about power, he is speaking about power, real, tangible power, not motivation. He is not talking ukuthi you will be motivated, you will be emotionally empowered. No, he is talking about real, tangible power. Eh? He is talking about strength. It can be spiritual strength. It can also be physical strength. UMoya oNgcwele uyasinikeza amandla omzimba okwenza intando kaThixo. Angithi uyamkhumbula uSamson? I-calling kaSamson was not spiritual. He was not fighting spiritual warfare. He was fighting physical warfare. He received physical power, physical strength from the Spirit. Ebiyenza athatha ama-resources angeyilutho aphenduka aba ama-supernatural weapons, a-attack ngomhlathi wembongolo with physical strength. Amandla kamoya ayasinika amandla omzimba, sibe namandla okwenza izinto by our nature ebesingeke sikwazi ukuzenza. Okubuze abantu abashumayelayo, preachers and teachers of the word, bayazi lento engikhuluma ngayo. Ufike enkonzweni uvithikile, ukhathele, uhleli lapho uzela ubuthongo, buthi othi ukuma pha epulpit hambe yonke la fatigue, uzwa amandla amasho ongawazi avelaphi. The power of the Holy Spirit gives us physical strength to complete the work of the Lord. Ngake ndadriva 9.5 hours ndisuka eDurban ndiye eNkomazi, sihamba nee-sisters zami, omnye bayendincedisa uqhuba but akaboni kahle xa kusebusuku. I think I drove more than 6 hours. Safika enkonzweni sikhathele, esidiniwe, sihambe sithetha apha endleleni, bathi hayi ngeke, siyacomplaina sonke, nam ndiyacomplain, nam ngoba ndiyacomplain, abazalwane I feel like abahlelekanga mani, benza njalo umuntu esuka kude kangaka, bathi uzawuqala ushumayela Friday evening ngoba Friday evening kumele kupreach umuntu welocal. I mean, I drove 9 hours and you expect me to come and preach. I'm like, hayi, bathi ayisokhulumela wena, siyakwazi, uyasaba ukukhuluma, sokukhulumela ngeke, kumele befake welocal. Sathi sifika sayingenisa imeeting with the leadership balanga, saqala ne-leadership ye-youth because we were going to a youth service. Sithi hayi, cela nisizwele, bangikhulumela osisi bami, hayi nkosi yami, udrivile indlela engaka, udiniwe, oke phume wabasemgaqweni 4 o'clock in the morning, safika khona 7, I think it was 7 in the evening, oko sisemgaqweni from 4 a.m., udiniwe, sicela nokho lo bezongena ngo-6 ekuseni, bashintshane ii-sessions. Kwathini, ithi youth, ayi sicela ukulanda obaba ama-elder. Hayi, bafike obaba ama-elder, bathi ayi bangcwele, siyayizwa, siyazwelana nomama uZuma, siyazwelana naye, but ingxaki abangcwele njengoba begcwele apha nje, oko befikile behleli over 2 hours balinde umama uZuma. If singamisa omunye umuntu ngoku, thina sizawusala siba nengxaki senihambile nini. Yo, hayi hayi, size sehle sibona ayikho lento, sehle. Ndathi uba ndifike kulaa pulpit, andikwazi ukukhathala kwashonaphi. And when I went up to that pulpit, I thought hayi, ndizawuthi nje 20 minutes because ndidiniwe man, 20 minutes is enough, ndibathi 1 2 1 2, ndihlale phansi, sihambe siyolala. Ndithe ndibona ndabe ndikhoba, ndabe ndijonga kwi-hour, ndifika njani kwi-hour, andikagqibi, amandla ndiyawazwa endifike nabo balele phaya esitulweni, bajongisa intloko phantsi, ndiva amandla amasha andiwazi avelaphi. The power that we receive from the Amandla aphysically okwenza spiritual work qha, njengoba ndithetha ngoshumayela. Amandla physical okwenza ivangeli kubantu. Malithi iBhayibheli, bafazi, thobelana amadoda enu entweni zonke. You need physical strength to serve your husband and serve his family. The Spirit must give you that physical strength. Uma lithi izwi madoda, madoda, thandana abafazi benu njengoKristu ethanda ibandla. Oh, you do not need spiritual strength to do that. You need physical strength. You need emotional strength, because we can be testing. Hayi, singakutesta thina. Sengisho-ke, xa uzosithanda thina njengoKristu ethanda ibandla, you must pray for physical strength, you must pray for mental strength, you must pray for emotional strength, because we can test you. You need power. Ayikho indoda engathanda umfazi njengoKristu ethanda ibandla ingambathiswanga amandla kamoya. Udinga amandla avele ezulwini uzokwazi ukusithanda nokuhlupha kwethu. Uzohamba nathi ngesmile uye enkonzweni, bekumele ufike nge-8:30, ufike nge-9:30, but you must go there with a smile, because ngihleli lapha ecangoko ndikujongile ukuthi uzawunyuka epulpiti uyoshumayela ngathi umoya wakho ungekho mhle ngenxa yexesha. You need power. Oh, hallelujah. When the Spirit has come upon you, you shall receive power. He is speaking about miraculous power, the enabling power, amandla okusenza senze izinto ebesingenokwazi ukuzenza ngeyethu imvelo. Lamandla, this power equips us one to speak boldly. Kukhona izinto andazi bangcwele wayendidrayiva so namhlanje, but kukho izinto endithi xa ndizawushumayela or ndizawufundisa ilizwi, mazithi qatha apha engqondweni yam, ndithi, "Hayi, Moya Ongcwele, not this one." Andinoku ndiyothi selilapha epulpiti ndive, "Hayi man, ndifike njani apha?" Ndiyayisusa into andibuyisele uMoya Ongcwele, because when the power of the Spirit takes over, He gives you boldness to speak about things that you are naturally scared to speak about. Uma efikile amandla kamoya, akunika isibindi sothetha ngezinto obungasoze waqalisa uthetha ngazo naturally engekho amandla kamoya. And abantu aba-understand xa umila ukuthetha, ifear ibuya sewuhleli phaa phantsi, umane uthuka ukuthi, "Yho, bendithini Nkosi? Hawu Jesu, bawungakhuza ingane moya." Kanti it was the Spirit taking over, because uyabona ukuthi your fear will rob the church of the pure message from the Lord. He needs to take over as He overshadow your own mind and give you foolish boldness. And the boldness kamoya is foolish. If you want it to make sense, angeke uoperate kuyo. You won't operate in that boldness because ifuna ngathi inhloko iyaphambana, ifuna ngathi uphumile esigqondweni, ifuna ngathi awuboni ukuthi xa ndehlapha iyangizungeza ivestry. But le boldness ibe foolish, ithi, "Forward ever, backwards never." The power is upon you. Inamandla, senziwa inamandla. Nabantu trying to mingle with others ukuze angaboni ukuthi naye uhamba noJesu, phethwe luvalo, koyika kumbambile. Uyafuna uba seduze nenkosi kodwa ubanjwe luloyiko, uyesaba. Wathi umlilo, kuthiwa kwafika intombazane yathi, "Noba sewusoyika futhi, noba sewusemlilweni, noba ungafaka inhloko phansi wena, hayi, bewuhamba naye, ngoba i-identity angeke ufihle. Ngisho ungangena phakathi kwamagqirha uzama ukugquma njengawo, i-identity izakuveza." Ithi wena noba ungaqashwa phakathi kwethu, awufani nathi, bewuhamba naye. Ubona abantwana bethu xa beya e-tertiary, beya kwi-tertiary institutions, bayathanda ukuzama engathi bayaqasha, bezama ukuzifihla phakathi kwabantu. Zothi sezenzeka izinto, iqubuka i-identity. Umuzwa sethi makwenzeka into ithi, "Ngegama likaJesu," iyaveza, "You are not one of us, bewuhamba naye." Ithi intombazane, "Nawe bewuhamba naye." Uphinde egcwele uvalo, egcwele ukwesaba, uthi, "Hayi, intombazana, ngimazi." Lithi iBhayibheli waze wakhipha inhlamba. Andiyazi bayayithini inhlamba yakhishwa nguPeter, but uloyiko lamenza wathuka inhlamba, wathi, "Andimazi lo mntu." Waphika uJesu kathatha iqhude lingekakhali. Lathi ukhala iqhude, uJesu wamjonga wathi, "Ulaphi mfowethu?" But take Peter after Pentecost, the same man who was a coward hiding among fallen people, the same man obengafuni ukuvuma ukuthi uJesu uyamazi, after the Pentecost, not 3 days after, not 5 days after, not one month after the day of the Pentecost, wathi ukwehla umoya, awu Nkosi uJesu, waphakama uPeter, laphakama igwala, laphakama ligcwele amandla, and he addressed the crowd, uthi, "Madoda, bazalwane, abanqinanga abantu." Yey, he called them out on their act of killing Jesus. He attended them boldly. Uloyiko ekho ngoba amandla. Asiwa amandla. Uloyiko alihlali kuthi. Xa sibhathisiwe amandla, akho territories esoyika ukunqamula kuzo. Xa simbathisiwe amandla, asishintshe nee-messages ngoba sizawunyathela abantu abathile. Xa simbathisiwe amandla, asishintshe nee-message ukuze senze sithandwe abantu aba-financially powerful. Asishintshe nee-message ukuze kungathukutheli abantu who financially support the ministry. Sona xa simuve emandleni, xa simuve emandleni, we say the ministry is the Lord's. The funding of the ministry belongs to the Lord. Asizushintsha i-message ngoba sifuna i-funding. Power equips us to speak boldly. Amandla, Nkosi Jesu, amandla. Power does not follow a specific hierarchy. Ah, authority might be hierarchical, not in the spiritual context of authority, but in the physical context of authority. When we speak about authority as in leadership, Whether it's leadership of the church, leadership of the family, leadership at work, whatever. That authority is hierarchical. But power follows no specific hierarchy. That is why I said when we speak, being equipped by this power, we speak boldly. We are no respecters of men. Hayi. Because power does not bow. Power, authority flows downwards. UKristu inhloko yendoda, indoda inhloko yomfazi. Then umfazi is the uba noma ngasho ukuthi uyinhloko yabantwana, but then ithi hierarchy isho njalo. UKristu inhloko yabantwana. UKristu indoda, umfazi, abantwana. That is the hierarchy. But power, power does not respect hierarchy. Kwake kwafika ingelosi ithunywe uNkulunkulu. Ize, who was this woman owayezokhulelwa athole umntwana? Awu bantu, wezozala umprofethi nakuthiwa makaye kuphuzo olunamandla. Not Hannah. Asimyekeni-ke ngoba simtholi. Uma efika kuthiwa yeka uphuzo olunamandla ngoba uzokhulelwa uzala umntwana ozo umncane Manowa. Ingelosi ishiya ihierarchy ethi nguThixo, yindoda, ngumfazi. Yajumpa ihierarchy ingelosi because power yadlula yaya kumfazi, yayothetha naye ngqo. Ngoba xa when we move in the spirit, when we move in power, we are not bound by hierarchy. Uthi umama welikhaya xa isukile ingelosi yahamba, ubuyela kwi-hierarchy, uzoreporta kutata ekhaya, kufika umuntu kaThixo apha, umuntu kaThixo wathi. Uthi tata make ibuye leyo ndoda kaThixo. Ibuye. Ifunwa ndim ngoku. Ifunwa ndim, ayibuye. Andiyazi, ndiyazicingela uba utata uthi the audacity, ayibuye ngoba nami ndifuna uzithethela naye umlomo nomlomo, indixelela uba sizamkhulisa njani lo mntana. Iingcinga zakhe zithi xa ibuya le ndoda kaThixo izawuza kuye, but because power does not bow to hierarchy, yabuya ingelosi game two, yabypass ihierarchy, yaqonda kumama, yathi ndithe mandibuye, ndim lo. Wathi umama, yima kancane, ndilanditata. Yima kancane, ndilanda utata, umntu ombizileyo nam, it's not me. But ithi ingelosi, andihambi ngehierarchy, ndithunywe kuwe. Sometimes iministry ezibekwe kithi ziyasuffocata, zistrugglisha ukubonakala, zibe ngathi azikho, sizisuffocata ngehierarchy. Ministry does not operate ngehierarchy, it moves with power. And power does not flow from top to bottom all the time. Power can flow from junior to senior. It can flow from senior to junior, but it can also flow from junior to senior. It can flow from Sunday school to elder. It can also flow from peer to peer. Awukwazi ukuma amandla, awukwazi, Nkosi Jesu, amandla awukwazi. Nazi indawo ezima amanzi egcekeni lakho, eyadini, uzama ukumba imisele, uthi xa efika ndifuna hamba apha, but xa efike ngobuninzi, hayi, xa esaku-entry level of power, amanzi ungawakhandela indlela, uwenzele imikhodo, mawahamba apha, angahamba apha, angahamba apha. But as they raise the standard, as amanzi raise the standard, imvula ingayeka ukuna, imvula ingayeka ukuna, imvula ingayeka ukuna, amanzi aya ngokukhula. The standard is there. Ayayishiya imikhondo eyenziwe ngabantu, ayayishiya imigwaqo eyenziwe ngabantu. When we move in power, ku-entry level of power, bangasimekela imigwaqo, basimekela imilimandlela, bathi owesifazane mabathule ebandleni, andimvumeli ubafundise phezu kwendoda, bathi no, abakwazi ukuma phezu kwe-leadership. Kodwa xa sithi-raise the standard of power, when we raise the standard of power, asidingi utotoya, asidingi ukulwela amalungelo abesifazane, asidingi ukulwela amalungelo abancane. The power will speak for itself. The power will do away ngemigwaqo ebekwe ngaba amanzi azohamba phezu kwemigwaqo. Power is not confined by any boundaries. You cannot confine power. Uthi ungasanginikanga ipulpiti, amandla angithathe ngihlale esitulweni, ndithathe izinto ebezingezuthathwa apha epulpiti, ndihleli phaa, ngoba amandla, they do not depend on authority or title to operate. Thetha ngamandla, amandla. Hawu Nkosi Jesu, this power enables us to live righteously, ngoba amandla siwathanda xa sesixosha amadimoni, siwathanda xa sesisenza i-miraculous works, but masike siwathanda amandla esiphilisa ivangeli. Oh yes. Oh yes. Ngoba lamandla yiwo that enable us ukuphila impilo engcwele. You can never live a holy life without the power of the Holy Spirit. You need active power. It must be umuntu isono uJesu wasifika sihlulwa isono. Into eyayihlula umuntu isono. Si asikho kude naye, silaye eduze enyameni yakhe. Uma ngingewa namhlanje, angidingi ukuhamba iklasi lezono, ngizazi zonke, zisenyameni yami. MawuJesu njengaphuma kimi kuphume nomoya ongcwele, ayikho iklasi lokuthukisa inhlamba enizolihamba, yonke ilapha engqondweni yami, ndiyayazi. Makuwa intombi iphuma kumoya ongcwele ishiya uJesu, ayidingi iklasi lomjolo, umjolo ulapha emnyameni yakhe, uwazi wonke. Isono sikhulu umuntu, kodwa nakwamukeliswa amandla esefikile umoya ongcwele, niyokwamukeliswa amandla. Lotho wokhuthetha nje cha, lotho wevangeli elisemlonyeni, but ivangeli elipractical, leli lifestyle, ivangeli eliphilwayo, elishumayela ungekavula umlomo. Hayi. When we live, masiphila emandleni, impilo yethu iyashumayeza. Masiphila emandleni, actually impilo yethu iba yivangeli. Impilo yethu intimidate abantu, iyabahlokoloza abantu, iyabachukuluza, sisho njalo isiZulu. That is why mawusindisiwe, uphile emandleni, uphile impilo engcwele. Impilo yakho ekhaya nasemsebenzini nasesikolweni emphakathini awubi nayo ipeace. Sometimes kumele uzibuze ukuthi ngase ngiba nepeace kangaka nabantu. Awangabikho umuntu nje nonto angathi akayizwisisi. Ubona abantu abangakuthandi nje ungazi ukuthi ngoba ngenzeni. Akanankinga impilo yakhe iyamangalela. Iba yi-judgment. Uze uma bekusondela wena ababazalwane ave nje bebezenza oJudge Judy ave bejudgment ngokuthini kwa impilo yakho iyamehlulela. You need to live. Yiwo lamandla senza sikwazi ukuphila. Yiwo lamandla kwenza ukuthi ushiye ibandla uhambe uyofunda somewhere ufike kungekho abazalwane abathi uJesu uyasindisa. Kodwa unawe ekusindisweni ungasashunyayezwa. Eh? Kungasekho muntu okubhekile amandla yakuvimba. Amandla yalwa neappetite yenyama. Hey, Nkosi yami. Athi uPaul kumaGalathi 5:16, walk in the spirit and you will not fulfill the lust of the flesh. That is the key. Ayithi lento the lust of the flesh will not be found in you. As long as you live in the flesh, the lust of the flesh will be present. But okwakho walk in the spirit and level up in the power. Raise the standard of power. And you will not fulfill the lust of the flesh. Angathi ngakhuluma nabantu abasha, amantombazane, bafana, bobhuti, bosi. When you fight against the lust of the flesh, awudingi umshado. Umshado will not help you to win against the lust of the flesh. Ababalekela i-lust of the flesh bayobalekela emshadweni, ibahlupha sebephakathi emshadweni. Bashela abashadile, bamise amantombazana asenkonzweni, umkakhe khona phakathi enkonzweni. Because akakwazanga ukulwa with the lust of the flesh ebusheni bakhe, wacabanga ukuthi umshado uzom-equipa. Umshado does not equip you to fight against. Lebhadi mawushada ubrother owagijimela emshadweni esesekelwa. Hayi Nkosi yami, akasale seshada ngoba iministry unayo inkinga nje uhlulwa inyanga uwanjalo asale sesimzamela ongcono akasale seshada. Hey, umshado usibuyisa isimilo. Ozoqiciyelwa bakithi. Ushade nomuntu oxegelwa isimilo, sizoxega seshadiwe. Udinga amandla. And mawuqhe once waqhela wayiqhela into yohamba nge-lust of the flesh usendlini kaThixo, wayijwayela into yokukhohlisa ibandla, ukhonza ibandla uhamba ngokukhohlakala, you become oppressed by demonic powers. Uthi usufuna ukuphuma emanyaleni kungasaphumeki, akuseyona nje i-lust of the flesh, sekuhlangene nama-demonic spirits, usudinga ukuba delivered ngoba you are a slave now. UThixo akaqhele, ungamgezeli uThixo. Uba uqhelile ugezela abantu, ungagezela uThixo, ngoba uza kuyekelela emandleni esono. Uthi usufuna ukuba umama wevangeli ongcwele, kungenzeki, uphulukeke ngaphansi kwey'fundiso, akusenzeki. Usuyafuna ukuba umama womthandazo, akwenzeki, isimilo sesimoshiwe, you are in shackles. Akuhlalelwa endlini kaThixo uma izono. Because lihlazo ukuwela into temptation and get up and act like nothing happened. Hallelujah. Ukuphila impilo engcwele akusho ukuthi ngeke uwe, akusho ukuthi you will not backslide. Ingxaki ukuthi uwile wenze ngathi awuwanga. Hey. Hallelujah. Kukho amazwi athethwa abantwana bakwaJuda bese kuthunjweni in Babylon. Xa bethunjiwe basiwe eBabylon, kuthiwa izitha zabo zithi, "Sihlabeleleni ihubo likaJehova." Bathi, "Amahabhu ethu sawaphanyeka eminyezaneni ephakathi kwalo iBabylon." Hey. Bathi, "Sihlabeleleni ihubo likaJehova." Sathi, "Singalihlabelela kanjani ihubo likaJehova ezweni lakuthunjwa?" Mawuthunjiwe isono, awuhlabeleli ihubo. Ukuthunjwa kuhlukene kabili. Kukhona ukuthunjwa kwentshutshiso nenhlupheko. Hayi, siyahlabelela kulokho kuthunjwa, ngoba uJeremiya uthi kubo uma behambisela imeseji bese kuthunjweni, uthi, "Lisho kanje izwi likaJehova," uthi, "Mina enginenzile nathunjwa naye eBhabhiloni, ngithi yakhani izindlu nihlale kuzo." Apha inkosi la eBhabhiloni ekuthunjweni, ngithi mina Jehova, shadisani onyana benu neentombi zenu. Xa kushadwa kuyahlatshelelwa, kuyayiyizelwa. Uma sithunjwe ngentshutshiso, siyahlabelela, siyavuya, sitshala amasimu sidle, kodwa masithunjwe ngezono, asihlabeleli ihubo likaJehova ezweni lokuthunjwa. Esonweni kuyalilwa, kuyakhalwa. Sithi, "Nkosi, sizwise lawo mandla abafundi abathenjiswa wona, size sifuze lelo mandla elaqala nabusiswa, singawagcina siginqa phansi, kodwa siwezwa siphilisa." Uyangixaka mina umzalwane owanjalo la, kodwa avuke njalo ayodla isono. Uwiswa yini eginqa phansi? La mandla akuphucuzisa phansi, yini angakwenza uphile ivangeli? Umgede wasenkonzweni. Thina sazi ukuthi uma ulele la phansi, uwiswa amandla. The heavens are operating, ayakusebenza amandla angaphezulu. Kumele uvuke ungafani. Izona ebezikuhlula azikwazi ukuhlula uvuka la phansi unless ubusiphefomele. Hey. Umgede wasenkonzweni nje. Namandla. It is victory over sin, purity divine, the power, the power, the power of the Holy Ghost. It is victory over sin and purity. Solid Sifana nempi kaSaul eyathi ibhekene nempi yamaFilisti. AmaFilisti abeka uGoliyathi. Athi asifuna abaningi. Siletheleni iqhawe elilodwa elizobhekana neqhawe lethu uGoliyathi. Yaphuma impi igqokile izingubo zempi. Elithi izwi lenkosi kuma-Efese, hlomani izikhali zonke zikamoya bese lithi nembathe. Put on the armor. Yaphana impi ka-Israyeli. They put on the armor. They put on their swords. But they still lack the power to face Goliath. Sometimes as a church of God, we can put on the armor. We put the breastplate of truth. We put the helmet of salvation. We put the inkemba yezwi lenkosi. Kodwa siswela amandla. Sifane nempi kaSawuli. Evuka njalo ithi put on the armor only to face and look at the enemy, not daring to attack because they lack power. God forbid. God forbid. May we not be those kinds of Christians. Abaphethe inkemba kodwa abakwazi ukuyihosha ngoba baswele amandla. Hayi banamkeliswa amandla. Banamkeliswa amandla. Banamkeliswa amandla. Banamkeliswa amandla. Ngicela makusumunyuke. Ngicela abantu abathi ngiyawafuna la mandla. Ngicela ubone kusabela phambili esakho. Izabethe futhi emkhathana beshoto. Shupakala. Ishalamatari yamakhapha. Ngiyawafuna la mandla. Ngiyawafuna la mandla. Ngiyawafuna la mandla. Ngiyawafuna la mandla. My God. My God. My God. My God. Lift up your hands, my lips. I see angels. I see cherubims. I see seraphims. There is the glory. There is the glory. There is the glory. Answers open wide. There is the glory. Uthi Timothy, fan into flame the gift you receive by the laying of hands of the apostles. There are gifts here. Zikhule zibekwa and it's so used now. I-gift yakhe ithule. Kwi-ministry yakho kuthulekile. There is fire tonight that can stir up your gift. Your prophet rise up again. Your intercessor rise up again. Your evangelist rise up again. Kalamasaka. Your preacher of the word rise up again. Kalamasaka. Right now, I command every gift, every ministry, right now, catch fire, catch fire, catch fire. That gift of prophecy, rise up, rise up, rise up, rise up, rise up. My God. If your ministry is dead, please come here. If uthulekile kwi-gift yakho, you are no longer operating ngokwesifike se-call yakho. There is something ekwenze wabanda. I don't know. When are you a burning fire? When are you a burning? Lord, i-ministry yakho ithule. Stir up again. Sakapa. Lekaposikata. Oh my God. There is a new wine. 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 Lift up your hands. There is a new wine. There is a new wine. There is a new wine. Thank you, Jesus. Holy Ghost Almighty. Siyathandaza namhlanje. Thank you, Jesus. Ilizwi elafika endlebeni kaHezekile. Ebuza ukuzwa umbuzo wathi angaphila yini lamathambo. Thank you, Jesus. Heavenly Father, lathi Nkosi yami makathethe. Athi mathambo ndini liveni izwi likaYehova. Omnye Nkosi yami akusavuki nomthandazo. Umbuzo uthi angathandaza na yena. Omnye akusavuki nomhlabelelo. Umbuzo uthi angahlabelela na yena. Omnye akusekho nomyalezo. Uthi angathunywa na yena. Omnye Nkosi asavuka isiprofetho. Umbuzo uthi angaprofetha na yena. Sithi mathambo ndini. Liveni izwi likaYehova. Yamkela namandla. Asazani namhlanje. We speak a restoration. There is an army rising up. You are being restored. By the power of the living God. By the power from above. You are being restored. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We declare restoration. Restore the army of God. Restore the power of God. We speak an alignment. We speak an alignment. In the name of Jesus. Be repositioned by the power of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Run in your lane. In the name of Jesus. Finish your course. In the name of Jesus. And again. In the name of Jesus. Shine again. In the name of Jesus. Rise up. In the name of Jesus. Again. As we pray, oh God. Command of the whole nation. As we fan every flame that may be fading this hour. In the name of Jesus. Fan it up, oh God. Every flicker. The flame. Every flicker. Turn it to flame. In the name of Jesus. In the name of the Lord. In the name of Jesus. Let us go, saints, and walk in purity. My God. My God. My God. I sense in my spirit there is someone here who want to repent. Thixo siyakuhlula isono. I want to repent. Andifuna ukuphila ninje. I am sick and tired ukuzifihla phakathi kwabantu. Nizenze ngathi ni-powerful. Nkosi ncothule le nto. We can close our eyes. Ngeke sikwazi ukumshiya lo muntu. After this powerful service, there is this thing that is haunting your soul. Uthi sokuphezulu spiritual ikubambe ikushaye ezantsi. Please, ngicela uphonsele isandla kuloo ndawo kuyo. Sizokunceda. God bless you mntanam. God bless you. God bless you mntanam. God bless you. God bless you dadewethu. God bless you ma. God bless you mfowethu abangasekho. Lord, deliver me. I need a deliverance. Ndihambile, abantu bathi ndi-right, nam ndivela ndi-right, but there is this something kwi-private place yanduyisa, yandihlula. I need a deliverance. Wena uphakamisana sakho, cela uzela kum, funa ukulindisela kumthandazo we-repentance. Satabrazikata. Phuma phakathi kwabantu uze kum, phuma phakathi kwabantu uze kum. Nkosi iyazibona ukudela kwenu, Thixo yazibona ukudela amagama enu, ukudela ingathi ni-powerful, nivele ebantwini ningcono, niyazi ukuthi kukhona le nto. Satana prosikatala masaka. Bambe kancane ino, ngicela nenze lamazwi emva kwam. Nkosi uJesu, ndikhulule kuzo zonke izono ezingahlulayo, ezaziwayo ngabantu nezingaziwa ngabantu. Deliver me, O God. Namhlanje ndiyazinikela kuwe, thatha uqobo lwam, undihlangule.